Oké, hey, hallo allemaal, welkom bij Assassin's Creed 3. Ik ga vandaag 8 afleveringen, of nou ja, momenteel 8 afleveringen, deze sessie gewoon. Vorige 2 sessies hier bij elkaar zijn ook 8 afleveringen geweest, dus hey. Dat is helemaal mooi. Dus ik zit hier 42 minuten. Gaat sowieso best wel leuk worden. Oh nee, 8 afleveringen? Nee, het gaat om 6. Ik wilde maar 2 uur zitten. Nou, als ik dan na die 2 uur kan ik er even eten. En kan ik even op de andere PC kan ik, de andere 2 sessies renderen. Op deze kan ik deze ene sessie dan renderen. En dan ga ik echt iedere keer dan 6 afleveringen opnemen daarna. Kom op. Ik moet naar dat kamp toe voor zover ik weet. Het kamp van de Bulldog dat hij heet. Ik weet niet meer wat zijn naam was. Ik weet niet zijn bijnaam, maar ik weet niet zijn grote naam. Zijn achternaam. Voor mij was het Bulldog. God, mijn geluid staat echt fucking hard. Maar goed, 6 afleveringen. Dus. Dat komt helemaal goed. Kom op. Ah, beste missie al. Ja, of dan afval dat die vrouw. Die Zia. Execution is everything. Okay. Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Hardly. But I'll have to approach this carefully. Go on then. I'll keep watch from here. I can hide in that cart. Nou. Jesus. Oh, die boom is dus... Oké. Dat is echt mijn enigste optie. What's in the wagon? I need a full inventory. As you wish. Let's see. 2 barrels of salt, 12 pounds pork, 10 pounds beef, 7 dozen eggs, 16 wheels of cheese. None of it French, don't worry. 5 bottles of whiskey, a couple dozen new uniforms, boots, and leather for patching, blankets, a cart feed for the horses. What else? That's it. That's all there is. Oké, en moet het terrein, iedereen die mij ziet, valt me aan. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them.
right there. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it. Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. Get back here now! I think not. Get back here now! You won't stick up so easily. Hey, where do you think you're going? Kom op. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with him either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I know, my friend. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Judge, he's run! Are you running off? Reinforcements! Here! Ugh. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock. Jezus. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. I know. That map will surely...
Kom op, zoek me dan. Oké. En jou. Kijk eens aan. Shit. Alhoewel, ik ben in het water geland. Ik ben niet dood. Ik moet alleen even helemaal omzwemmen. Maar dat is goed. Ik heb de map, ik ben niet gevonden. Dus ze hebben me niet gezien. Uiteindelijk tenminste. De eerste paar keer natuurlijk wel. Maar dat is gewoon... altijd eventjes... test en error. Om te kijken van hoe zit... die situatie precies in elkaar. Waar ga ik op moeten letten? En dan gaat het altijd even wat lastig. Maar hey, ik ben er tenminste doorheen. Nou, daar is land. Het is nu een riviergedeelte, dus dat is mooi. En dan zou ze daar moeten zitten. What news? Braddock has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready, which gives us time to form a plan. No need. We will ambush them here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike. Nice. Execution is everything.
Ik ben nu ook incognito, dus... Kom op, volgende missie graag. Deze kant op. Het zou redelijk in de buurt moeten zijn, anders zou ik daar niet het tekentje zien. Is het redelijk in de buurt? Maar dus dat ik deze aflevering ben gestart. Dat was wel lekker. Ja, ze hadden me best wel dichterbij mogen zetten al direct. Of die snel wat minder vervelend mogen maken. Of mij de bomen mogen laten gebruiken, want dat heb ik te... Ik probeer wel eens de bomen te gebruiken waar ze later op mij niet echt gewoon eigenlijk totaal niet doen. Dus waarschijnlijk leer je dat nog in dit spel. Want ik weet dat je dat in Liberation wel doet. Ja, Liberation wordt ook wel Assassin's Creed 3 Liberation genoemd. Eigenlijk dat het een onderdeel van 3 is. Op zich, qua display ziet het echt gewoon precies hetzelfde uit. Qua hut en shit. En dat is iets wat Assassin's Creed altijd normaal gesproken anders heeft. Ieder deel heeft een... ziet er net iets anders uit qua hut. En deze ziet er hetzelfde uit als Liberation. Dus Liberation ziet er hetzelfde uit als deze dus. Plus ik het opzocht. Toen ik Assassin's Creed Liberation invulde, toen kreeg ik te zien rechtsbovenin Assassin's Creed 3 Liberation. Oké, mooie brug. Maar ik ben blij dat ik de Liberation 1 heb gespeeld, want dat was best wel leuk. Five months later. The cold, cold ground. Here, here. Hard at work, I see. How did you... It is time. We've set up camp to the north. Meet me there. Gentlemen, let us away. First it was too cold. Now it's too goddamn hot. Ja, niet zeuren. And humid too. It's a right swamp, I tell you. To say nothing of the